Cov no, cov no ces yog hauv paus zaub kig os. Hnub no ces peb mus de tau hauv paus zaub kig los ces peb coj los tsau dej li no ces peb yuav muab ziab kom qhuav es ua tshuaj tshaub haus na. Tuaj lawm los? Tuaj tab noj mov los nyob tom no. Es kuv nyob tid kuv thiaj thaij tau koj. Kuv tus me ntxhais, koj puas yog kuv tus me ntxhais? Koj npe hu cas no? Noj pem tsis zoo no. Pais, kuv tus me ntxhais Nkauj See. Kuv tus me ntxhais Nkauj See. What's your last name? What's your last name? Sandy Cheng. Npe Hmoob hu li cas? Npe Hmoob hu ua Nkauj See Tsab. Yog, Nkauj See Tsab. Yog. Tus me ntxhais Nkauj See os. Hnub no kuv tus me ntxhais Nkauj See tuaj txog kuv tsev na. Tus me Nkauj See, koj pom dab tsi na? Koj pom kuv? Pom na. Thov kuv na. Koj pom kuv? Pom. Ua, nti follow you. Yeah. Koj los tom no ces nws ntshai nws tsis los xij. Koj nyob qhov lub kub ces no nws tsis caum koj qab. Hais hello friend. Say hello rau kuv li friend. Say hello. Ua cas no? Koj tsis say hello rau kuv cov friend li. Say hello rau kuv li friend thiab. Kuv li friend. Nyob zoo nawb, hnub no ces peb yuav tsaug cov niag hauv paus zaub kig no. Cov hauv paus zaub kig no mas ua tag na. Ua li os. Cov qhov nws loj loj av heev na yom, ces wb tseem tau muab tuav li no es wb tso dej tsuag cov hauv paus na yom. Wb tuav li no ces wb tso dej tsaug cov hauv paus no ib lwm li no na. Wb tsaug li no ib lwm ib lwm no tas ces cov av los kom tag ces wb mam muab tsaug dej ob peb tom kom huv na. Ces wb muab tsaug dej ob peb tom kom huv ces thaum ntuj kub li lawm thiab ces wb coj mus ziab tshav ntuj na. Wb coj mus ziab tshav ntuj ces wb coj pais ziab tshav ntuj kom qhuav ces thiaj tau tshaub haus na. No yog hauv paus zaub kig xwb. Lawv hais zaub kig zoo ua tshuaj na ces wb thiaj hnub no wb thiaj li pais tso tau cov zaub kig no, khawb tau cov zaub kig no los na. Tuaj ua puas sab koj tus hlub? Sab kawg yog. Sab kawg, kuv ces zaum tham lus xwb ces cia koj ua nkaus xwb. Zaub kig na, cov no hauv paus zaub kig, nej puas pom kuv twb thaij video zaub kig nej saib na yom. Ces hnub no ces wb pais tso tau cov no, mob duav kawg li yog. Mob duav luaj li ua cov niag tshuaj ziab no ua sab npaum li no na. Ua sab npaum li no, cov niam tais Hmoob lawv ua muaj, lawv ua tau muaj ces peb, lawv tau muaj peb mam pab lawv yuav tso ua sab sab li os lawv. Ua sab tag li no hab tseem av los tsis zoo thiab na. Muab muab av thiab. Av kuv ntsaws hauv thiab. Muab nplawm no ces av thiaj tiag thiab. Cov no, cov cag no ces wb khawb tau los ces wb twb muab tsaug tsaug dej na yom, muab tsaug dej ntau tom ces nws tsis tom lub tes li, nws tsis tshob tes li os. neb tsis chob tes li lawm na, yus twb muab tsaug dej ntau tom huv huv na ces tsis chob tes li os. Koj kov puas chob koj tes thiab no? Tsis chob li yog. Xa tuaj cov kwv tij nyob tim Hav Loj lawm, lawv yuav cov no. Xa tuaj tim Saint Paul thiab California na, lawv yuav cov no na, thiab pais khawb los rau lawv. Khawb los rau lawv, lawv yuav haus caj zaub kig no na. Qhov ntawm peb no mas ua yam li kuv thaij thaij zaub kig nej saib kuv hais nej os. Ntawm peb no muaj zaub kig ntau ntau, muaj zaub kig ntau ntau ces thaum nws mos mos ces peb mus de de noj li kuv kuj de de los noj li nej pom ntawd na yom. Ces peb de los noj, tab sis thaum nws laus laus lawm no ces peb pais muab khawb, peb pais muab rho es muab niag hauv paus no los ua tshuaj na. Nws tom tom li ces tsis aus cov kav thiab nplooj li, aus lub hauv paus xwb na. Aus lub hauv paus thiab cov caj li no xwb na. Coj los ua tshuaj xwb ces cov kav cov nplooj peb tsis yuav lawm, tias tshob tshob na. Tshob ces wb yuav li no xwb na. Wb yuav muab ua no ces tsaug kom huv ces mam li muab ziab. Ua nyuaj nyuaj li os cov niam tais Hmoob, lawv ua tau ces peb mam yuav ntawm lawv xwb zaum no na. Tab sis mas cov no lawv ua tsis tau cov no muag na. Yog lawv ua cov no tau cov no muag no tej zaum wb yuav xwb, tsis ua yom, laj laj ua, ua sab sab yom, ua sab sab li ces, ces lawv muaj muag ces ntshe wb yuav xwb, tab sis mas cov no es yog cov niag zaub kig, zaub kig nyob puag tom tej hav zoov xwb ces lawv tsis ua muag ces yus xav siv ces yus tau pais yuav los yus tau pais khawb los yuav tau ua yus xwb nawb. Koj tsis zaum koj khoom koj muab duav tag os. Nej cov nej yuav zaub kig, nej yuav zaub kig kom khawb cov hauv paus zaub kig no tuaj rau nej na, nyuaj nyuaj no lawm. Nej saib ua nyuaj no, nej cov nyob xov xov tooj cua, nej xav tau hauv paus zaub kig li no mus ua tshuaj na. Hnub no wb mus khawb tau na, mus khawb tau ces wb coj los tsawg no ua nyuaj tshaj plaws, tsis xyaum ntev ntev ob peb xuab moos mam huv li os lawm. Tej niag tshuaj no ua nyuaj nyuaj li os. Cov laus mas lawv muaj muaj siab ua, peb cov no ces yuav laus tsis laus li, yuav hluas tsis hluas ces peb nkees nkees ua li. Nkees nkees ua ces kuv muab kuv tus hauv nab no yuam los ua, tuaj kuv thiab kuv thiaj tsis nkees. Tus hauv nab no nws yog tus hauv nab uas ua keej tshaj kuv ces kuv ua. Cov no mas tsis yog kuv cov flavor na, tus ua ua. Nyob zoo nawb. No ces hauv paus zaub kig ntag ho, cov no na, hauv paus zaub kig na. Mus rho hauv paus zaub kig ntau coj los yaug dej no ces yuav muab coj los ziab ua tshuaj qhuav es rhaub haus na. Ntxuav li no. Cov ntuj kub kub es pom tsis zoo li. Kaub no thiab.